Дзӕуджыхъӕуккаг сылгоймаг таксисты Цӕцӕны республикӕйы кӕй амардтой, уый тыххӕй хъуыддагмӕ райдыдтой тӕрхондоны кӕсын. Уый тыххӕй фехъусын кодта информацион агентад «Чечня сегодня», зӕгъгӕ. Уголовон хъуыддаг байгом кодтой дыууын фондзаздзыд бынӕттон цӕрӕгӕн. Азымджын ӕй кӕнынц, сылгоймаджы уӕлдай знӕтӕй кӕй амардта, уымӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыдбылыз Грознайы фарон дыууын фыццӕгӕм апрелы ӕхсӕвы кӕй ӕрцыд, уый. Нӕлгоймаг уыдис Дзӕуджыхъӕуы. Фӕстӕмӕ Грознамӕ цӕуынӕн баххуырста такси. Йӕ шофыр разынд сылгоймаг. Фыдгӕнӕг ын сфӕнд кодта йӕ хӕдтулгӕ байсын ӕмӕ йӕ фӕндагыл цалдӕр цӕфы фӕкодта кардӕй. Дзӕуджыхъӕуккаг цӕрӕг сылгоймаг уӕззау цӕфтӕ райсгӕйӕ амард. Цӕмӕй лӕгмар йӕ фыдракӕнды фӕдтӕ фесафа, уый тыххӕй сылгоймаджы Грознайы цӕугӕдон Сунжӕйы ӕрхмӕ ныппӕрста. Цалдӕр сахаты фӕстӕ фыдгӕнӕджы пъӕлицӕйы кусджытӕ баурӕдтой, сылгоймаджы хӕдтулгӕйыл куы фӕцӕйцыд, афтӕ. Фыдракӕнды фӕстӕ Цӕцӕнӕй Дзӕуджыхъӕумӕ сылгоймаджы бинонтӕй хатыр курынмӕ ссыдысты марӕджы хӕстӕджытӕ ӕмӕ йӕ сыхӕгтӕ.